Ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт районы хицауад хъуамӕ ӕмбӕла хъӕуты цӕрджытимӕ дӕр. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта Битарты Вячеслав бынӕттон хиуынаффӕйады органты разамындӕн. Ахӕм фембӕлдтытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй нӕ цӕуынц, уый республикӕйы сӕргълӕууӕг рабӕрӕг кодта цӕрджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав бабар кодта районты разамонджытӕн Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытимӕ ӕмгуыстад кӕнын. Уый ӕххуыс уыдзӕн ӕркӕсинаг фарстатӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд коммуналон лӕггӕдтӕн цы хӕстӕ ис, ууыл. Севкавказэнерго-йы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Андрей Ерешкины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмткӕй райсгӕ 2018 азы хӕстӕ хуыздӕр фыст цӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр республикӕйы кӕцыдӕр районтӕ ӕххӕстӕй сӕ хӕс нӕ сӕхгӕдтой. Ахӕм уавӕр ис Рахизфарсы, Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты. Битарты Вячеслав бабар кодта ӕппӕт коммуналон лӕггӕдты районты хӕсты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ уавӕр сраст кӕныны мадзӕлтты фӕндаггон картӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта, бабар кодта лӕггӕдтӕн фидыны рӕстӕг ӕрвылмӕй фынддӕсӕм ӕмӕ дыууын фӕндзӕм бон сфидар кӕнын.